Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita ke kita. Enti enda ulih dua iti, siti ga sehari dikenataika aku ba channel aku. Nyadi peninga tu meh kedua iya ba Dian Linang Channel tu dikenataika aku enggau kita. Taja pan nyau laun laban tu meh maya aku ke bisi hari. Tu mih datai deh. Anang agi bangat irau bisi kena kita nganti hari ke lemai legi deh. Nyadi pia mega maka pagi tadi meh tengah hari bisi siti ga kenatai ka aku. Aku puas enda nguji ka ngenatai ke tiga iti dalam sehari ba siti channel deh. Enda lah enda enda entu sempat. Laban kebuah bisi ati ka ngenatai ke tiga iti. Enti kita berati ke ba mija aku tu. Nyau penuh tu utai ke dikirum ke orang ngagai aku ke udah datai. Tang orang tu ukai sida iya ngirum ngagai semua jalai cherita tak da lakar-lakar baka kitai ke ngelakar ngaga nama ku kitai nya. Nama orang nya, rumah orang nya. Kadang-kadang bisi simpan menua, kadang-kadang nadai. Lalu diberi sida itu pengering itu beketu tu tulung tu. Baka nya aja utai ke irau orang ngagai aku. Ngena kekadang ba WhatsApp, kadang-kadang ba nama tu uhh ba FB kitai ngena nama uhh bejaku kitai personal ba FB deh ukai post ba. Baka kitai ke general post baka nya ukai baka nya iya. Sia sida ke bejaku enggau aku tu. Nyadi utai ke baka nya ke diterima aku jarang iya ke ngirum utai penuh penuh. Nyadi aku empu ke nusun nya dia uhh baka nya ko gaya cherita ke mayuh agi kirum re tu. Nya kitai pedih milih iya ka ngiga jalai iya. Uhh baka nya ko iya. Nyadi peninga leka kitai nya diatu. Aku nyuka ngenatai kita cherita ke kedua iya dalam sehari tu. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita Garai. Uhh tu cherita ke balat enda dikerindu ke orang dinga aku laban aku berati ke view iya pan mayuh agi meh ba cherita Garai tu taja tu cherita baru. Ba tusun ke 10. Nyadi tusun ke semilan nyin kemari. Kitai sama bela ninga cherita tu deleka ka aku nangka garai ke benung dipadah ke orang ke nulung iya dalam mimpi nya. Anang ngiga jauh ku iya. Orang ke munuh kita serumah nya. Iya nya baka ke orang ke selalu begulai enggau kita empu nemu deh pia deh ko. Orang nya tadi. Nyadi orang nya udah madah ke iya orang ke munuh ayuk suba deh. Udah nya orang nya pemadah ke diri empu Bunsu Remaung ngagai Garai. Nya aki kitai Garai tu suba tulung Remaung. Nyadi ba cherita ke diberi orang ngagai aku mayuh agi orang ke ditulung Remaung tulung Bungai Nuing. Ke deka dikirum ke orang ngagai aku. Lengka amat orang nya selalu nulung kitai deh. Aku enda nemu laban tu nitih ke utai ke diberi orang deh. Nyadi orang ke nulung nya meh enti nitih ba cherita tu. Nyadi kenu ko cherita udah orang nya madah kediri Bunsu Remaung orang nya ayas ba mata iya lalu nadai dipeda iya. Nyadi penani garai ari ke tinduk nya tadi amat bisa enti deh ngena piring kelia deh deh minta padah ke orang. Kadang-kadang antu enti iya sigi amat nulung deh iya sigi tetap madah ke deh laban ko jaku orang kelia sida iya enda ulih ngelanggar piring nya. Sida iya puni enti ngelanggar nya. Ari nya enti bisi nama-nama utai nyadi iya begiga ke orang tauka betanya ke utai ngena piring. Antu enti amat bisi ngachau tauka nulung iya sigi madah. Haa baka nya ku iya. Nyadi diatu Garai udah nemu. Nyadi penyalah Garai tu enggai madah ke orang utai baka nya. Kebuah iya enggai madah ke orang laban enti dipadah ke iya legi tentu kaban belayan saging enggai meda Garai. Kumbai iya nyangka sengapa laban utai nya nadai nadai nyengala dipeda mata sida iya. Semina utai nya dipadah ke orang dalam mimpi garai aja. Nya kita ka pechaya kitai baka nya lebih agi nya orang ke endang sigi dikarap ke ba rumah belabong dia nya. Orang ke ngereja utai nya enti nitih ke dipadah ke orang. Nyadi enti dek nyangka inya sengapa tentu sida serumah nya pan taja peda nya udah manah kaul enggau sida dia enggai meh orang meda dek. Enti dek aja enggai peda engka baik agi tang nyu ngerampit orang bukai agi. Aa nya kebuah garai tu enggai madah ngagai sida serumah iya orang ke munuh ayuk nya. Nyadi tet detat ke baka nya aja. Nya kenu ku cherita laban ayuk tu tadi. Mati dibunuh enti nitih ke dipadah Arab Maung Saging nyadi garai tu tadi amat sida tu udah bejanji ka begiga ke orang ke munuh ayuk enti udah ngetas ulit tang garai lalu nadai ngemai orang baum begiga ke orang nya. Pia mega tuai rumah Sudin nadai bebai ke orang. Baum. Nah. Laban kebuah tuai rumah Sudin tu enda bebaik ke orang baum, sida tu bisi penuh pengarap ngagai Garai laban maya ke ngayau dulu suba Garai udah dipeda sida iya empa penegal pengering ngalah ke rumah tak iya aja dipeda. Dini nyeka iya aja enti nya nyu orang maong enggau bala iya enggau tang sida iya enda nemu orang nya ke bisi enggau. Nyadi sida tu nganti Garai ke ngemai. Iya deh ko tuai rumah Sudin. Iya malu enti iya mai legi nyu ukai iya ke nyadi ke batang iya. Nya nyu agi iya ngemai iya nyu ngarap garai enda malu. Nyadi nganti garai meh ngempu awum pia deh ko. Tang garai da enti sida iya ngemai enda ga da enti ngemai enda. Nyau kelama lama udah nya kenu ko cherita meda garai tu tak enda ibuh ngemai sida iya. Dia meh. Bala ke ari rumah Belabong laban ke enggau nyenggai tudah ayuk suba deh meda pemati ayuk nya pan amat dibunuh munsuh. Bisi nemuai kiya ke siku dua bala sida Sunan, bala sida Chunding bisi nemuai ngagai rumah Sudin. Nyadi nyau bekenang sida iya. Lebuh maya ke nemuai kiya. Akai deh unggal. Pia deh ku sida tu bejaku enggau tuai rumah Sudin. Nyu asai kena ingat utai ke udah nyadi ba rumah kita tu suba. Lama amat ga ulit tudah diketas. Enti nitih ke janji kitai dulu suba. Udah diketas ulit, udah nyamai pendiau kitai nguji ka ngiga munsuh ke. Munuh niang ayuk suba. Pia ku jaku kitai lebuh maya ke nyenggai iya ke mati suba. Tang kami din nganti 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 kita ke ngemai. Te nyentuk ke sehari tu bedau ga bisi berita ari kita ke ditu. Kami enggai nyadi ngepun laban tu utai nyadi ari rumah kita. Nganti kita ngemai kami sigi enda nulak sigi enggau. Pia deh ko Sunan enggau Chunding. Nya nama deh nyau jampat. Tuai Rumah Sudin nyaut jaku nya tadi. Kenu ku cherita. Desaut Tuai Rumah Sudin, aku tu enggai nyadi tak empegal taja pa aku tu tuai rumah ditu. Kita bela nemu bisi orang ke nyengala dikarap orang ke nyaing ditu deh ba rumah tu. Nyadi taja pa nya baru sekali iya udah dipeda kitai tang pemujur iya maya nya kitai bela nemu kengka utai ke ulih kitai bai kitai pulai suba endang sigi iya magang ke bedengah nya kitai semina ngumpul aja. Pia deh ku Tuan Rumah Sudin. Nyadi aku tu kira ke nganti nganti ari iya ke nyebut mansut aku tu pemai aja tang aku enggai nyadi ngepun ka legi enti aku ngepun nyu aku ke. Ngejuk kia dulu enda nyamai ga aku jaku ke orang aku ngempu aum aku ke enda dulu enda matak sida iya. Agi ga aku tu kita nemu tuai tuai rumah ditu. Malu aku ngempu aum aja nyu enda ukai nyadi pematak kayau. Pia deh ko tuai tuai rumah Sudin. Ndai lapa kita serumah deh. Enda berunding enggau Igat Garai nya kah. Iya ga siku ari orang ke ulih dikarap kitai runding meh iya deh. Kami tu nyuka nyu tenguk ga asai iya laban ke udah enggau iya sekali suba mujur enda nyadi tu nyuka ngambi kedua kali. Enda kitai nganti tanah asai aku sekali tu. Pia deh ko bala Sunan enggau Chunding nya tadi seduai iya nya. Aaa meda baka nya. Lubah meh nganti maya ke nyamai agi da peda nganti lebuh maya ke betunga enggau iya. Bisi aku nelai iya ila deh enti iya setuju. Kitai. Ngemai aku ngemai iya madah kita kin ga. Tang enti ni penyamai iya enti iya empai ka enggai ga aku. Angga iya bisi utai dikenangi. Pia deh ko tuai rumah Sudin. Nya nama dua iko nya ke nemuai kia nemuai diri laban seduai nya sigi sida serumah orang ke ari rumah belabong nya endang sigi selalu begulai enggau orang ke ari rumah ayuk uhh enggau ari rumah. Sudin dia deh. Nyadi begulai kin kitu sida tu. Nyadi nyu kepuas ke nemuai baka nya meh nya nyu bekenang utai utai ke aum sida maya nya amat ga. Utai aum kitai mensia kitai udah mati laban orang kati ku enda deh. Nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya pulai meh Sunan enggau Chunding nya tadi. Nganti ka nganti berita penatai ari tuai rumah Sudin meh. Angka bisi dalam 2 3 hari tauka 2 3 Minggu angka bisi berita manah dibai pia laban nyut tenguk dua iko tu ka ngayau. Nemu tenguk ka ngayau neh. Aku enda ka tenguk ku tai baka nya kapa. Enti ke tenguk ku tai dempa angka ga nyut ngayau ngasuh tenguk. Nya meh darah orang kelia aku madah kadi enti udah chukup mangah udah chukup kering chukup ansah baka nya meh. Nadai tulung utai sida tu tang meh ati ka laban sepi sekali udah mujur dibai. Aki kitai garai suba. Kira aki magang orang tu. Semua sida ke lama suba aki kitai magang ne pia ya. Laban nya udah tuai deh sida ya. Kati ku nang aki ke ya. Nya enti iya empai tuai. Enti terebak kitai tu nemu meh kitai ngangau ke sida iya unggal neh. Udah maya kitai tu aki magang meh. Sida ke tunga aki maya nya kelia. Aki kitai ke diatu. Nya kebuah aku nyebut nya aki ne pia ya. Em betul. Yah. Nyadi pemulai dua iko nya tadi nyau kepuas bisi sehari dua hari bendar enda tuai rumah Sudin tu ngiching ngiching garai nya ke pansut kenu ku cherita. Nyadi orang ke selalu enda pansut kin kitu ni pun kira bayang nya laban bayang tu tadi nya udah sebilik enggau sida garai din tu. Tang iya. Selalu bejalai ngagai bilik asal iya, bilik asal ga ngimbai bilik tuai rumah Sudin nya deh. Bilik garai, bilik bayang nya tadi. Iya selalu bejalai kin kitu mansa ruai tuai rumah Sudin. Dia meh tuai rumah Sudin lalu ngangau ke duduk. Apu igat amat lawa. Dek igat. Tak enda entu ka ngetu ba ruai aku udah dek kejadi enggau rami. Bangat pama ke dek tak bejalai tama ke bilik. Pulai dari bilik terus pulai kin enggai enda iya ninggal ke bini iya nya deh. Nadai orang ngambi agi igat deh. Utai udah empu kitai nama nakut ninggal ke iya. Enti ka ke orang enggai kitai menya igat nya iya sigi ka ke dek. Nadai patut ka ngelangkah jaku menyadi iya garai nya. Sapa enda nemu ipar dik garai nya. Pia deh ko tuai rumah Sudin ngepun ke randau iya enggau Baying nya tadi. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya lalu nuduk kediri meh tudah Baying enggai kumbai bangat lawa enda duduk ba ruai iya udah ke jadi enggau rami. Haa duduk dia. Maya iya ke duduk dia. Nya baru tuai rumah Sudin lalu becherita manah enggau iya. Nama ipar dek bisi dia tadi? Iya deh ko tuai rumah Sudin. Eh dia meh baru atai ngabang bubu. Pia deh ko Bayang. Au pia bisi bulih. Oi dek ga nemu menua kitai tu ukai tau terengkah dedai bubu. Sema jako tan dek pantai bulih meh. Anang nya tan dedai. Tak mayuh amat gerama engkabang. Ulih iya. Iya ga ko. Bayang nya nyaut. Apu untung ne kita igat lapa enda magi enti nya mayuh deh. Bisi ga ukai nya aku ke bulih nya aya. Enti iya magi nganyung ga aku deh. Enti aku bulih enda ibuh pinta deh. Pia deh ko. Bayang mentas meh nya reti iya. Kati ko enda. Nyadi jako. Tuai rumah Sudin nya kena iya nundi ngepun ke jaku aja kapa iya bangat minta gerama iya ke ulih bubu sida garai nya. Sida serumah nya jarang kena bubu amat enda tau terengkah dai bubu lebih agi enti te simpan ke dek buah empasa deh. Nemu te buah empasa kita iya laban jaku kita enda sama deh. Nyadi jaku kami buah empasa bisi ga orang nyebut nya buah jabang, buah ubi, buah bandung. Enda sebaka jaku kitai nitih ke ai deh sebut menua siti-siti lain deh menua kami lain. Baka nya iya. Nya kumpan deh macam utai ka ulih iya. Aa nama deh sida iya dia endang sigi nadai ngetu pakai ke gerama undang ikan nya baung ka amat. Nyadi kenu ko cherita maya nya tuai rumah Sudin lalu nyaut baru nundi deh igat ukai nya ni ukai nya jako amat deh. Jako kena betundi. Engkami pen agi mayuh ke ulih aku kemari. Nya bubu aku tenda sabar nya simpan ka aku buah empasa te tikau ka aku aja ba pendai pemandi kita nya. Sekali mengangkat ke nyuka setengah gerama. Nyu enda berani aku ngangkat ke nyet gerama magang tuyuk gerama jari kuku nya deh. Nyuk capai aja minta ambi ari bubu minta pansut. Pia deh ko. Tuai rumah Sudin pama agi ke ngiya tu. Nya. Pama gerama nya kecapai tunjuk ka nyepit enti jari de kiya bukai minta ambi nya. Nyadi dia padah ke minta ambi empa pemayuh dalam bubu. Enda nya. Nadai gerama nemu minta ambi deh. Diasuh ke jari ke. Lalu kecapai sepit ai nya deh. Nya kumbai minta ambi amat pama tuai rumah Sudin tu suba. Enti iya bisi tulung baka garai nya pelaba aku. Angkat tepisit sida tu ngemai orang ngayau deh. Tang laba iya ke nadai tulung ti baka nya. Nya. Nyadi nyu ketawa meh, nyu rami, nyu chapuh meh. Seduai tubuh dua dia. Orang bukai bisi ninga randau seduai tak nyadi pansut ari bilik lalu enggau seduai berandau dia. Iya meh orang nya udah mayuh. Nya baru tuai rumah Sudin. Mad ngenatai ke jako ke sigi batang ka sebut iya. Nyadi beketo Igat laban kitai meda kitai serumah tu suba andi deh ingat ke pemati niang ayuk. Tak mati dibunuh orang bunuh munsuh. Tak dipelaba ka aku munsuh ke munuh nya endang sigi munsuh ke nangkap menyadi garai suba. Angka bisi bala sida ke enda mati ke agi ulih ngelari kediri angka nya ka bebalas. Angka nya orang ke munuh niang ayuk suba. Nyadi berasai malu aku betanya orang ke datai ari rumah Belabong meda kitai te nadai rita ka bebalas. Pia deh ko Tuan Rumah Sudin ngai kitai tu kumbai orang takut ila tak enda balas ke pemati bala diri. Nyadi aku tu kira ngasuh dek ngenatai ke pesan tu ngagai ipar dek garai bekeni ko kemaya kitai dibai iya. Laban suba udah bisi janji ingat dek ipar dek suba nyu sampai ngena piring iya ngiga orang ke minta padah ke orang ke nulung ngayung iya orang ke nyaga ngemata ke iya sapa ke munuh. Niang ayuk suba laban ke enggai laun nya kebuah iya sampai ngena piring ngambi nya udah temu pia ku iya nama nadai temu nadai antu nulung iya pia ninga te nadai berita tau ke natai ke ngagai iya jaku ku tu. Pia deh ku tuai rumah Sudin laban ke bendar iya tuai rumah Sudin tu sigi lama udah nyelinting garai nya ke pansut garai ngumba kediri ga angka garai tu nangi kediri. Laban iya udah nemu sapa orang ke munuh ayuk. Enggai ku orang nanya lagi enti iya becherita ke nya orang sigi enda pechaya. Aa nya utai ke nangi enggai meri jarang pansut tauka minta peda sida tuai rumah dia. Nya nama deh udah nya kenu ko cherita Baing lalu pulai ngagai rumah ngagai bilik sida iya empu laban ke udah lama berandau enggau tuai rumah Sudin enggau bala ke bukai ba rumah nya. Nyadi. Bendar enda bekeni ku gaya Baing tu ka ngenatai ke jaku nya ngagai ipal iya. Laban enda nyamai tumbuh tak ngenyit bekenya deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya nganti maya ke makai lemai. Nyadi maya sida ke makai lemai nya nama deh rami meh berenah ke sida iya. Sida nyumpat sida iya sebilik dia kenu ku cherita. Iya ga apai garai nya empu. Liang deh. Indai sida ke nama Jelemai udah mati suah mati beranak ke rami nya. Rami enggau Baing nya meh garai deh sida empat nya makai dia. Nyadi maya sida ke makai udah meh bela bejengkau ke lauk dia meh Baing tu tadi ngepun ke jaku randau iya maya ke makai. Pia makai. Pia nyengkau lauk nya ngupak gerama nya. Pama iya gerama engkabang tu enti dibelah deh deh. Untak gerama engkabang tu nyamai amat nih ukai asai untak undang iya champur ngagai asai angat deh. Huh. Kuku iya pia mega nyadi ngurang kena tegal nya. Ulih nenchang ku enti ngeli kitai agi manah. Nya ke kekeh aja iya ngaku nadai nya sigi kekeh aku meh laban leka dabai aku enda enggau betetak ke sigi kekeh aku empu. Amat nya ukai tau betundi. Endang sigi amat kekeh aku. Pechah doa leka dabai uji kita nguji. Anang alang alang pa kekeh amat kekeh kekeh bebunuh ku orang. Ni bisi tan deh. Enda patut kitai enda kering babi ulih ngekeh nya kitai enda ulih. Em nya. Bepun ari nya aku ka nguji suba. Tekuyung baka nya aku amat teredak enti ku engkah. Tang enggai nyadi dempa tekuyung pun udah pecah deh. Nyu besepul aja utai ke tama tama kin deh puah nangi ke. Nyadi leka dabai enda lalu patah dua iya. Nyo nama deh pia iya nyengkau gerama pia ngekah gerama nya mia ngepun ke randau. Puas iya ngiga ngiga jalai ngiga chara bekeni ka ngepun ke jaku laban utai ke deka kenatai ke tu berat amat tu. Dia mia lalu berunding. Pia iya nyapai lauk nya, iya lalu muji, Akai. Nasib amat gede adik. Bulih gerama ngemayuh tu. Nyamai amat. Aku sigi amat ka amat makai gerama. Lebih agi kuku iya enggau untak iya. Hei. Tak enda berasai asi tu sepingai. Dempa ke lauk gerama tu. Pia deh ko. Baing ngepun keranau iya. Eh empa mih ka. Enti ka deh. Enda baka ke nadai nya. Nadai tagai ipung pia ke ko garai. Amat nya. Iya anang tua aja ngipung nya. Rami nya tau menya diberi mayuh. Awak ke gemuk gi. Da tubuh nya. Nyu nyu ranjing nya dipeda deh. Pia deh ko jaku tundi garai nemu enda ga garai tu. Nundi menyadi dini bisi kurus. Jelan iya tubuh rami nya mung orang ka ke iya nya deh. Nyadi kenu ku cherita neh lapa deh dapai mayuh gerama nya empa. Mayuh mengku tu igat anggat. Empa ipung nyin pegila bulih baru meh bubu igat garai nya ba tebing ai nya. Pia ga ko apai iya. Nya nama deh tak enda ibuh pindah ke nya tan dia belama ngede nya ika pia deh ko Baing bejako enggau garai tadi. Nyadi Baing bisi mengetan bubu. Tang empai nadai cherita ke ngabas ngan iya ditu deh laban tu ukai ukai iya ke ngempu cherita tu. Nyadi iya nya baka enti baka cherita kitai maya hari tu pembantu setaring aja iya nya pia ku kati ku penulung jaku kitai neh. Nya nama deh udah merandau sida anyu manah nai pejalai randau sida dia. Dia meh bayang tu tadi lalu bejaku baru ika. Asai ke ka lembau ga aku nyebut utai tu ba kitai sebilik tu lebih agi ngagai dek ika. Laban asai aku enda patut ari aku ga utai ke beketu pansut. Pia deh ko bayang tadi tang kati ku enggau orang ngasuh aku ngenatai ke tu ngagai dek. Deh nama dek nya da dek nadai nya deh enti bisi utai pesan utai dipadah ke tau dipadah ke nadai pemali nya deh. Pia deh ko Garai. Nyadi lebuh maya aku ke ngagai bilik sida apai ku kin. Tuai rumah bisi nanya aku pasal pemati niang ayuk suba. Pia deh ko Bayang bejako enggau sida sebilik menua makai dia. Lebih agi ngagai Garai ke tuju nya. Nyadi kenu ku cherita Garai ninga iya nyebut pemati niang ayuk nya lama iya ngenung laban iya nyuka nemu kuing utai ke padah ke ipal iya nya. Iya nama deh pemati iya nya suba kati ko. Pia deh ko Garai ngaga diri enda nemu. Nyadi bisi tuai rumah nya madah. Udah iya mati suba maya kitai ke nyengai iya udah ngetas ulit nya iya ke bisi nyebut dik ke bisi ngangau ka antu jelu ke nulung mandung iya ke nyaga ngemata ke dik nyau ngena piring. Minta padah ke sapa ke munuh niang ayuk suba. Nyadi iya nya nanya aku kemaya ka ni maya kitai tu bebalas ke pemati niang ayuk. Laban enti kitai enda engkebut orang rumah bukai ketawa kitai kumbai orang takut ila. Pia deh ko. Bayang bejako enggau Garai. Nya utai ke asuh tuai rumah dek kenatai ke aku ngagai dek. Nyadi puas iya nyelinting dek ke pansut tau ke nunga sida iya kin. Tang iya enda nadai kira nadai nasib betemu enggau dek ku iya enda kala betemu nyu semampai ke bisi kereja belama semampai ke enda jenuh. Nya iya ngenatai ke nya ba aku lebuh maya aku kin. Pia dek ko Bayang bejako enggau. Garai tadi. Garai lama enda nyaut iya. Garai tu berunding kini meh tunga ngemai sida tu ngayau. Pia deh ko. Enti ku madah ke ngayau mai munuh saging nya. Aku tusah amat laban nya. Orang sigi enda pechaya laban nadai patut ga. Saging nya ke munuh. Antu ke madah ke aku saging ke nya. Pia ku ati iya din enti iya enda nyebut ngagai ipar iya bayang nya. Au enti baka nya ku sida iya. Nganti kitai empu baum lah. Pia deh ko Garai. Laban taja pa aku amat bisi ngena piring suba adik. Ngiga tauka nanya minta padah ke orang sapa ke munuh unggal ayuk nya suba. Nadai nadai kenyap sekali. Ari nya aku enda entu memunyi. Engka nadai antu nulung nadai antu ngemata meh aku tu. Enti bisi orang nulung bisi nyaga ngemata tentu bisi madah ka aku. Pia deh ko Garai bejako enggau ipar iya. Ooh enti pia. Tak kin aja tuju kitai malu ga ngagai orang ke nangkap rami nya suba. Angka nya bisi orang ke agi idup din neh iya ke ngerari kediri. Nya meh giga kitai. Enggai kitai bangat dek ketawa ke orang nadai. Nadai penemu lalu nadai pengering. Udah ga kitai tu bisi na nama bisi rita da bai dek suba. Sekali tu nyu lenyap. Nya kumbai orang angka nya nasib aja meh kitai tu talah ke munsuh dulu suba enti kitai nadai ngering diri baru. Pia deh ko Baing bejako enggau ipar iya nya ipar tuai iya garai nya. Au meh enti pia nyadi nganti lemai pegila. Tua ngagai ruai tuai rumah kin ngangau kitai serumah. Pia deh ko Garai. Nya nyadi amat lemai hari siti nya iya lalu ngemai ipar iya nya ngagai ruai tuai rumah. Laban ruai tuai rumah nya enda entu jauh nya berimbai enggau ruai enggau Bayang deh. Nyadi maya seduai kin laban apai Garai tu tadi udah ninga, ninga randau sida lebuh ke makai ne. Enggau meh, orang ke enda enggau rami enda enggau kin. Kenu ku cherita. Nyadi sida tiga enggau kia berandau ngulu aum ka ninga aum orang amat enda tinggal ga apai tu taja penya nya udah umbas iya. Apai nya kira rebak tuai rumah, rebak tuai rumah Sudin nya. Agi regas nya deh tang enti ngayau garai enggai ngemai apai iya diatu. Laban kebuah enggai deh enda ibuh ngaum apai nyaga rami da rumah. Pia pia kering agi kering apai nya deh. Umbah iya ukai orang nyengala kering nadai tai tulung nama apai nya. Nyadi lemai nya kenu ku cherita amat sida tiga iya ngagai rumah tu rumah ngagai ruai tu rumah. Nyadi datai ba ruai tu rumah dia meh garai lalu ngasuh. Anembiak ke bisi dia nesau sida serumah iya datai ngagai ruai tau rumah ke iya. Nyu ngenyit nya deh. Nya nya udah berapa hari nya deh hari udah tau rumah ke madah ba. Nyadi kenu ku cherita tuai rumah tu udah ka ne nemu aum kebuah garai enggau ipar enggau apai garai ke datai ngagai ruai ke iya. Iya nadai entu betanya ne nadai bentelen telih agi ka nemu laban iya ke udah nanya nya dulu deh. Nyadi sida iya lalu ngasuh sida serumah bela datai kia magang. Nyadi maya sida serumah datai kia magang kenu ko cherita dia meh tuai rumah lalu ngelalu ke penatai sida iya lalu madah ke ngasuh orang ke ngempu aum bejaku dulu. Nyadi nadai orang bukai ke pelaba ke aku endang sigi garai enggau ipar iya nya meh ngempu aum lalu sida tiga mapai iya. Laban sida tiga ke bisi utai dipadah ngasuh madah ke kitai serumah datai ngagai ruai aku kitu lemai tu. Nyadi awak ka garai meh nya ga sigi orang ke dikarap kitai mansut ke jaku nama utai ka dikaum ke lemai tu. Pia deh ko. Tuai Rumah Sudin. Amat nal ga nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya ninga Tuai Rumah Sudin tak ngasuh iya mansut ke penemu mansut ke nama utai ka dikaum Garai lalu nerakan dulu. Bendar ngiga leka jaku laban utai tu utai ke dipadah ke enda amat utai tu deh laban iya nemu sapa orang ke munuh nya suba. Udah dipadah ke orang iya ke enggai madah ke nya. Orang dipadah ke enda murah pechaya lagi. Ari nya Garai baru ka belabuh bejaku jam kitai nyau belabuh ga chukup. Peninga Cherita Garai ba tusun ke 10 neleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 11 pegila kitai ninga baru enti bisi maya au. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe, subscribe mega. Nyadi aku tu begunaka sukung tulung bantu kita ngambika kitai sama bela. uhh maju dalam dunya kemaya hari tu lebih agi ngagai kami ke youtuber enti nadai kita nulung mandung uhh nulung kami uhh subscribe tauka ninga ke utai ke cerita kami, kami ke nyadi youtuber tu nak ukai ulih meda nya kediri empu aja taja pa kami temeda iya tang ambih kami ka dua kali tauka tiga kali ngulang siti cerita udah nya. Ngagai kitai ngulang suah enda pia kita ari nya nguna ke sukung kita nyadi nya aja ari aku meri selamat gerai lalu selamat bejalai ke pengawa. Terima kasih semua.